Guys, sekarang Abi lagi di pantai, guys. Nah, Abi mau bagi-bagi snack dan es krim. Tuh, kita bagi-bagi. Ada 2 bocil, 3 bocil, dan 1 emak-emak. Kita bagi-bagi ya. Hei, Kisha, bagi-bagi. Nih, mau apa? Ambil. Mana lihat? Ambil apa? Wow, Kisha dapat es krim, guys. Sakila, ambil. Mau apa? Wow, apa itu? Lihat. Wow, Sakila dapat es krim, guys. Es krim Patrick. Nah, ini ambil. Nah, ini juga emaknya. Emaknya mau apa? Wah, dapat snack. Nah, sekarang adik bayi Sipa ambil. Mau apa? Ambil. Ambil. Wow, Sipa ambil snack, guys. Nih, makan. Nah, semuanya udah dapat, guys. Kalian mau dapat apa, guys? Komen ya, guys. Lanjut mandi, Dek.